Oke, unboxing dulu mesin kopi. Minta seberapa? Dari mana bukain? Ikaw ngoyak mesti kali rapi kali lah. Enggaknya berat kali kok kata abang itu. Bang ini berat kali gua enggak ada. Taruh aja di tempat jus ya. Gigi orang bilang. Aku mau masang itu loh, layangan. Layangan itu kemana? Masang plastik ya nggak bisa kau masang plastik. Kertas ya. Kertas minyak. Pakai plastik aja biar kuat. Lo ngapain? Hah? Ambil tiket. Aceh. Siapa mau pakai tiket? Di belakang sana. Kok bisa terbalik guys? Betul abang. Oh, di situ lah. Pakai telur lah. Di belakang. Di tangga? Enggak, di belakang sini, dekat kamar mandi situ ada. Belah sana. Loh. Kopi bang, biji deh, ya kan? Premium. Hidup karena Nah, sini gitu. Airnya? jadi isilah air masak. Diisi air dulu. Terus sampai hidup nih. Ya suka hati kalau mau dipatiin. Nggak ada apa-apa. Udah gitu aja. Nanti kalau ada komplain nggak ini. Hal ini? Hal ini biar Itu aja. Itu nggak apa-apa. Jadi ngapain kok isi banyak? Ya sedikit aja maunya mama. Sampai minimal garis itu. Agak dimerengkan. Bonusnya kopi cuma 1 bungkus itu. Iya. Ini paketan lagi. Itu ada dari mana ya? Tarik nih, Pak. Tekan.